เฮ้ ทุกคน ตอนนี้พี่วีกำลังจะไปรับลูกของพี่วีนะ ซึ่งพี่วีมีลูกทั้งหมด 10 คน แล้วก็มีเมียสองคน เดี๋ยวพี่จะไปรับลูกกับรถ BM กับรถ BM ราคา 12 ล้านบาท เธอเนี่ยต้องไปรับลูก เดี๋ยวฝนจะตก ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะฮะ BM เนี่ยราคา 12 ล้านบาท เธอ ในหมู่บ้านนี้ ในหมู่บ้านทัชมาฮาล ไม่มีใครขึ้นได้ เพราะพี่คนเดียว เพราะว่าพี่วีรวย รวย รวย ไปได้ Demo sapa doh, nok ambek anok ni, anok duk dek nu ni. Denga molek deh. Ha, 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 ha. Ha, mari doh nu. Ha, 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 ha. Nok buko pitu dio start demo ni. ต้องเปิดประตูให้ราชา เดี๋ยวพี่จะไปรับอยู่ในนู้นนะฮะ อยู่ไหนรถ BM เนาะ Bang, mak pelih, mak pelih, bang, mak pelih. Naik. Naik atas tu. Mak pelih naik. Naik, naik. Naik. Mundur di atas, mundur di atas, mundur di atas ni. Ha, cepat mundur. Anok banyok. Pok tak dok. Naik. Namo cik kongai ni. Ha, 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 ha. Ni demo ngan anok baby naik atah kebih lah. Ha, mak pelih duk silo molek ha. Bek tu pok mun tak leh beranok banyok letih tengok ni anok tigo pak ni. Ha ni nok beranok ni tu ni จะคลอดแล้วนะทุกคน น่าจะเดือนนี้หรือเดือนหน้าแหละ Mak pelih, mak pelih nok naik balik, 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 pizza. Kalau nampak mana? Tegang, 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 mak pelih. Tegang. Hei. Masuk rumah, masuk rumah. บอกแล้วทุกคน อย่ามีลูกเยอะ ถ้าเธอมีลูกเยอะ เหนื่อยเหมือนพี่วีนะ นี่ สอง อันนู้นก็จะคลอด เหาะนู้นก็ beranok ฮะ อย่ามีลูกเยอะ แต่ว่าถ้าเรามีลูกเยอะๆ เล็กๆ อะ เราแบบมีความสุข เพราะว่าลูกๆ ของพี่วีน่ารัก แต่ลูกของพี่วีอะ พูดไม่ได้ Kami Wiwi tok leh krecek, งง. Bek tu hok pio-pio kami banyok tu. Pikir molek deh. Wiwi mujok ado keto BMW, buleh wak keto aircon ni. Duduk sini leh, Wiwi nok gi ambik upe dio. Pah pio tengok klip ni deh. Ceh Wiwi sapa negeri mano Wiwi tengok tu. Wiwi kak ni pio kambing. Kau duk kopok rumoh deh. Nok gi ambik upe tu nu.